Saam hlabu nambar 11. Bawipa rinsannak. Bawipa cu ka beunak a si. Ziangtinso nannih in vate bangin tlang parah zam aw? Ziangahtile miṭhalo pawl in an li an nawp ih khuathim sung ihsin miṭha pawl sai dingah an conkiang an bih. Leilungpi hramṭohnak a siat thluh tikah miṭha in ziangso tuah theimi a neih ding, tiah in ti thei. Bawipa cu a biakinn thiang sungah a um ih a siangpahrang tokham cu vancung ah a um. Mi hmuahhmuah amah in a hmu ih an tuahmi hmuahhmuah khal a thei ṭheh. Miṭha le miṭhalo an pahnih a hniksak hai ih daan nei lo mi nekrawk hmang pawl cu a thinlung zate in a hua. Miṭhalo parah meiling vaam a tlakter ding ih katmei alh le meihliaupi in a hrem hai ding. Bawipa cu miding a si ih a dingmi hnaṭuan a duh. Amah ih duhnak a thluntu pawl cu a hmai an hmu ding.